Shalom, horas madhita saluhutna. Di hamak kadamang doho dainang, manang di dia pihamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparade hatan itu hata, jumolo mahita martangyang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti, ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatan itu hata na gabi jamita di minggu patuluhod dung Epifanias, ima di tanggal 25 Januari 2026. Hatan itu hata na tersurat di buku Panurirang Hagai bidu 2 ayat sada rodi ayat sia, molo di Alkitab terjemahan Lai Hagai 2 ayat sada B rodi ayat 10. Hagai 2 ayat 1 bagian B hingga ayat 10. Topik ni mingguta Jehovah mangalehon hadameon, Allah memberikan damai sejahtera. Hujah madihita tapai hutiuk madi bagasan rohat tabe sonoma di dok hatan itu hatta. Pada 20 sada arihon di bulan si pahapi itu Roma hatani Jehovah marhitesian panurirang si Hagai songonon. Wadokma tu si Serubabel anak ni si Seltiel pangarajai sia Juda, dohotu si tuani malim Joshua anak ni si Josadak, dohotu pasi ni bangsoi songonon. Isidope siya kamu na mangulu aka nasanga marnida joroon di hamuliaon na parjului. Hape ahadi ida hamu di si anggonwain. Dahira na suada do dietong rohamuna martibakon parjului. Ope ali Serubabel pirma todim ninna Jehovah. Pirma dohot todim ali situani malim Joshua anak nisi Josadak. Pirma dohot todim sadok bangsoni tanwe ninna Jehovah. Jala dadati hamu mangula ayahudo dongamuna ninna Jehovah sebaut. Ima hata nahu pada toni tuhamu di haruruar muna sian Misir nang todikku marsihoho do jongjong di tonga-tonga muna unak kamu mabiar. Ay sono do hatani Jehovah sebaut sautik nari nama ulah haku ma kuturi langit dohot tano dohot lau rodi darat. Hutur honokku ma dohot saluhut aka bangso parbigu. Jadi Roma hasudungan ni rohani saluhut aka bangso parbigu. Jala go haku ma joroon hamuliaon nina Jehovah Sebaot. Ahu do napuna perak jala ahu napuna sere nina Jehovah Sebaot. Jadi gumudang ma hamuliaon ni joro parpudion sian parjului ninna Jehovah Sebaot. Jala di hajongjonganon lehonokku do hadameon ninna Jehovah Sebaot. Ima hatani tu hata. Di hamuak kadongan sahapor seaun sian turpuk nahujahai pinomat adong ma opat pangaripunan ni hatani Jehovah si pasahaton ni panurirang Hagai tu si Serubabel ima anak ni si Seltiel pangarajai sian Judai dohot tu si tuani malim Joshua anak ni si Josadak nang dohot tu pasi-pasi ni bangsoi. Jadi adong ma opat hal pangaripunan ni hatani Jehovah si pasahaton ni panurirang Hagai tu si Serubabel tu situa ni malim Joshua dohot tu pasi-pasi ni bangsoi. Dia mana opati. Na parjolo didok disi pirma todinasida. Lausido tong nang tuhita. Pirma todim. Di ayat opati masay takas didok disi ope ale Serubabel pirma todim ninna Jehovah. Pirma dohot todim ale situa ni malim Joshua anak ni si Josadak. Pirma dohot todim sadok bangsoni tanwe. Pirma todim. Molo di hata Indonesia didok kuatkanlah hatimu. Hamu kamang dohot tamuinang rikok do
na paulihon bagas joro ni Jehovah songon konteks ni turpukon. Alai unang lupa hita daw rumikko dope na paulihon roha dohot na paulihon toddi ni jolmai di rohani debata. Jadi Tuhan sangat mengharapkan manang makarikoti paulihon bagas joro. Alai rumikko do di rohani debata paulihon toddi ni jolmai, paulihon rohani jolmai. Jadi pembangunan fisik itu penting, tapi pembangunan rohani, pembangunan iman, pembangunan mental jolma perbagasani dau rumikot. Hamu kadongan ido asa i perjulu tona si pasahaton ni panurirang Hagai tu bangsoi. Ido tona na parjulu tu si Serubabel nang tu si Joshua. Ay molo so denggan rohana sida dang denggan toddi nasida songo dia ma anon nasida madalani nguluna tu juluan ni Arion. Songo dia manasida mangatusi akana masa di nguluon bagaimana mereka memahami hidup, memahami situasi yang mereka jalani. Karena itu pembangunan hati adalah hal yang sangat penting dan utama. Jadi molo tabereng turpuktai idotona na parjulu di pasahak Jehovah marhite si Hagai. Pasahak ma songonon nina pirma toddim. Buasa ikut toddi manang hati on na parjulu si patuguon ni Jehovah. Tentu karena hati itu rapuh. Hati itu gampang terluka. Hidupin nagabiarong ede tabigiate hati yang terluka. Rapuh ibana. Gampang terluka. Dungi muse, ya karena hati itulah pusat kehidupan manusia. Unak sang hacit rohana, unak sanga gali toddina. Molo di padanay baru di surat-surat ni Apostel Paulusi, ido tong didog, jangan sampai tawar hati. Unak sanga gali partodion na gali rohana, jangan sampai tawar hati. Warra pena tawar hati. Jadi ido na parjulu taida di si. Tentu taingok do si Joshua adorak soborhat ibana manguluhon bangsoi tari partutano Kanaan, tutano naung ni warihon ni Jehovah tu opu nasida nanaing si inganan nasida. Maceta kasdo di dok Jehovah marhite si Musa tu ibana asa pirma todim ninna Jehovah tu si Joshua. Jadi marhite na pirtodina jala marsihohot sumubauba di sido na sida anon mampu laho madalani sidalanana mamulus aka na maol na hacit do ragam ni sidalanani. Budu itajaha di Joshua bidusada ayat 1 ayat siay. Suaksoni do nang hita ikon pirdo todita. Jala ise napapir toditai. Danga dong na asing. Ia soholan Jehovah do napapir todita. Asa margugu hita mangula-ulaw ta doh madalani aka si dalanata. Jadi hata na pinasaha ni panurirang Hagai tu pasi-pasi ni bangsoi tu si Serubabel doh tu si Joshua ba lausido tong nanaing pasahaton na tu hita marhite turpukon pirma todim teguhkanlah hatimu. Pesan na paduahon ima dati ma na mangulay. Molo di hati Indonesia di dok bekerjalah. Unang lalap di parlalapan. Jala posmarohata donganan di Tuhan itu hita disudi aka ulautai. Jadi dakolan na disuruh hita rupane mangula ulauta alayarong dosa ada jaminan sia Jehovah say na donganan na dohita mangula aka ulauta. Sutungadong na marnipi songon na taida manang songon na tatoto di media sosial liat adong dohia binereng rupa ni
sada status nijolma di media sosiali, ada nggak kerja di mana hari Senin sampai hari Sabtu libur, lalu hari Minggu gajian. Ninnai bana rupani. Atik pedang mungkin nih, alai mungkin saya rong do jolma, saya rong dora na mengharap songoni nakso karijo mangani bana ate. HP di hatan itu hatai masai takas doi di dok di 2 Tesalonika 2 ayat 10 naso ra mangula unang may bana manga. Jadi siapa yang tidak bekerja janganlah ia makan. Marhite na mangulay do hita maparsaulihon pasu-pasu ni debata jala patuluson patik ni debata. Jadi ido pesan na paduahon didok di bagasa turpukon datima na mangulay. Jadi suatu ngarok kita na mengharap mangan nakso mangula. Jadi akan namangan nakso mangula sa tabi dang na pajuru wiba ramad dokone kapanakko doy jala kasi malas doy. Napatuluhon pesan ni turpukon tu bangsoi tu pasi-pasi ni bangsoi nang tu hita di jauh Tuhani do hita asa unang say lalap di nostalgia manang nasay membanding-bandingkan masa kini tu masa lalu. Jadi molo ni pijam rupani istilah niya kadongat taon sayarong dora siya tonga-tonga taon kiblat na seholan na tupudi kiblat na seholan na tutoru sayhira na swarong bina umuli siya na perjului anggo hami dah anggo hami inna sayholan ibana masih pa anggo nate anggo hami na julu inna say maos rupani sahira na naing mulak kita muse tupudi dido. Oke lah, tak akui do denggan do na perjuli. Dangadong na mapersuada rupani na sudenggan masa lalu. Alay tahingok ma, songon nani do niya kana malui. Masa lalu itu adalah kenangan dan pijakan kita melangkah ke masa depan. Denggan do masa lalu. Alay ikut duminggan do saunari bahkan makirim do hita duminggan nang tu are nanaing roh. Songon na masa diturpukon boy dodohonon ni bangsoi daw duminggan bagas joro na parjului. Alayang gode batamat dok marhite si Hagai daw duminggan do na parpudion. Bahkan dang adong tu dosanna ninna rupani. Hamwa kadongan hita pe ikosay songoni do rupani makirim ikosay dohonot ta do daw duminggan do nanaing roh. Good, better, best na hala Inggris ate. Denggad do na natwari, alay duminggad do saunari, alay akahala na marhapor siyaw na makirim, daw duminggad do tu ari na naing ro. Molo tadok songoni bukan berarti dang denggan na parjului. Denggad do sude ditikina. Alay tahirim ma na duminggan tu aka ari na naing ro. Ido jolma na marpakirimon. Jadi unang lalap pita di nostalgia masa lalu. Tabereng ma tujolo. Kiblat ta tujolo dohot tugijang. Jadi halak na marpakirimon diberek tujolo jala ditatap tugijang mangido pangurupion sian tuhatai. Na paupaton jala na parpudi lehonon ni Jahoba do dame tuhita. Jahoba mangalehon hadameon. Odo topik ni mingguta nuai. Allah memberikan damai sejahtera. Molo didok damai sejahtera ahado damai sejahtera ahado dameon. Di Bibeli didok rupani shalom manang eirene. Shalom manang eirene. Molo didok dame dada holan dangadong perang. Tidak ada perang. Dame inna rupani dangadong porang. Dangadong perbeda-bedao. Dakolani nani dok nasalum. Ayarong do binoto sada keluarga. Darong na berbeda amat tadohotin nate. Dangadong perbedaan nasida. Ala ayadang nasiap toan. Ohom do nian hiran nasorong do masalah. Alay sa singguna mereka sedang genjatan senjata. Amat tay dohot inatai genjatan senjata. Tidak saling menembak. Tidak saling meneror. Tidak saling menembakkan peluru. Berdiam do nasida. Genjatan senjata. Jadi dah kolan
negara tu negara genjatan senjata. Di jebu pe bodo masa genjatan senjata. Jadi macai luas do pengertian ni dame nani dok nadisi. Dakolan dame dalam arti tidak ada perang. Buidoi marlapatan utuh. Jika bangsa dan negara berada dalam persatuan, tidak terpecah dan terkotak-kotak, maka dikatakan bangsa itu berada dalam salom. Jadi disima nanidokna salom itu utuh. Salom berarti utuh. Antara bangsa dan negara bersatu, tidak terpecah dan terkotak-kotak. Nah, itu juga disebut salom. Salom manang eirene, manang damai, buidui berarti selaras. Artinya jika dua orang berdamai kembali setelah beberapa waktu renggang, maka dikatakan antara kedua orang itu terdapat salom. Jadi di sini salom berarti selaras. Mardame muse nasida. Jadi molo adong na mardame muse, itu juga salom dalam arti selaras. Salom juga berarti berkat. Jika panen berhasil dan tiap orang tercukupi kebutuhannya. Ini juga berarti salom. Di sini salom berarti makmur atau berkat. Jadi molo hasea nataula natasuani, hasea natapahani, itu juga salom. Jadi makmur dan diberkati. Hata salom manang eirenei damai buidoi berarti melua manang selamat. Jika suatu perjalanan telah kita lewati dengan baik, maka dikatakan kita mendapat salom. Jadi molobui ta lewati 2025 tu 2026 ipe salom doi. Salom berarti selamat. Salom juga berarti bahagia, sehat, tertib, dan lain sebagainya. Jadi molo didok disi lehonon ni Jehovah madame tuhita dakolan dame dalam arti sonang pakilala ata dangadong hagut turun. Tetapi ketika Tuhan memberkati segala pekerjaan kita, itu juga salom. Jehovah mangalehod dame akan natagwarina digijangima nanidokna lehonon ni Jehovah tubangsoi nang tuhita di bagasan partikianon. Tentu ido nata halomohon di ngulu taun sudedo hita makarikotoni atong lehonon ni debatama damei tu hita dohot akalas ni roha tujuluan nyarion alani las marohata disi. Amin martangiang mahita. Moleate di ho Tuhan di hatam no kubigi hami paurat tomai asa di parbue ho katami parbue na dengkan parbue na tongki di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.